Россия Федерация хъыхчарала аминистр Белоусов Андрей асержант ахӏба Быджь Руслан акъральыгӏва ртшхъвага йквнайыргатӏ. Черкесск афилармония апны асоциал нхагӏвчва рымш дыртлапӏатӏ, агвыргъьахъв айззара апны ауат атшхъвагаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Йгӏаргванхитӏ адунейла амсылманква зымгӏва йыртлапӏу агвыргъьахъв – акъвырман. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йлу анатра. Вишневский йыхьыз зхъу аквта айсра госпиталь апны зызгӏвадара гӏащаквзыргылхуа хӏфырква дрынйатӏ хъыхчарала аминистр Белоусов Андрей. Ауи акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнайыргатӏ йазалху айсра операция йалата фырра хъацӏара гӏазырбауата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва. Хъыхчарала аминистр Белоусов Андрей Вишневский йыхьыз зхъу агоспиталь апны 12 айсыгӏвчва аорденкви амедалькви рквнайыргатӏ. Йхӏаракӏу акъральыгӏва ртшхъвага, Георгий Джьуар йпщбахауа степень зму аорден гӏайквнадыргатӏ Абаза район Къвбина кыт йауу хӏычкӏвын Быджь Руслангьи. Руслан йгвы апны аркъьара, дахъысищтара пщымшкӏ гӏахӏамцӏызтынгьи, арчвхъвара анйыквнасыргуз дгӏагылырнысгьи далагатӏ, – йхӏватӏ Россия Федерация хъыхчарала аминистр Белоусов Андрей. Хӏычкӏвынчва йгӏадырбауа рхъацӏара Кавказ абзазагӏвчва хӏцӏасква зхъа аламдухауа гӏвычӏвгӏвыскӏгьи дгьгӏанымхазапӏ. Асержант ахӏба, апшыхвра взвод акомандир йтарагылагӏв Быджь Руслан йазалху операция йапхъахауа амшква уалагата далапӏ, йхачӏвква дахӏврала йырхъйитӏ. Йызнымкӏва фырра гӏайырбауа ауагӏагьи атехникагьи амца йгӏалигун. Ауи ахъазлагьи «Суворов», «За отвагу» амедальква гӏайквнадыргахьан. Висел квадрокоптер, хотел отработать по нему, а он отработал первым по мне. Получилось так, что получил неудачное ранение. И после... Хӏуачӏвымш йазхъвыцуата, хӏкъраль рпахь йаргылыз ахачӏвква фырра злата йзырхъйауа Быджь Руслангьи ауи йыгӏвзачвагьи хӏырладухитӏ. Рызгӏвадара ласыла йщаквдыргылхырныс рзыхӏтахъыпӏ. И прибежал мне на помощь. Абзазара далцӏтӏ хӏара хӏхаквлагӏв, Красновосток кыт ййыз ФСБ агенерал-майор Хъахъвыпщ Идранил Къара йпа. Ауи сквш 54 ракӏвын дызтаз. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид ителеграм-канал апны ари лахьаквцӏара уызгӏазгуа агӏаншара дгӏаквчважвауата йхӏватӏ. Индранил Къара йпа ареспублика ауацӏала йкъвырльыкъв сквшква рагӏан Россия ФСБ унашвахъцӏара Акъарча-Черкес хъвшара ащаквгылри атшауацӏыхри йалацӏара шду, экстремизм, ачвгьахагӏвчва ргвып гӏаныршараква дахӏврала дшрабакӏуаз. Москва Россия ФСБ нхара данахъысхгьи йцри Къарча-Черкес гьихъмашлуазтӏ. Ауи йшвапху йынхара йаквшахӏатпӏ йгӏайквнаргахаз йщарду акъральыгӏва ртшхъвагаква. Черкесск афилармония апны асоциал нхагӏвчва рымш дыртлапӏатӏ. Хӏреспублика йауата ари анархара йадкӏылу рпхьадзара 150 райхӏа йнадзитӏ. Агвыргъьахъв айззара йалан ауагӏа райззара апредседатель, адепутатква, ареспублика аунашвачпагӏвчва, асоциал нхагӏвчва йгьи асасчва. Афилармония ушнашылуа гвыргъьахъв дукӏ шакӏвшауа зынла йуылаухӏвитӏ. Араъа йадгалапӏ анапӏлачпараква ргӏарбара. Ауат йгӏазлыхуш апшым апшта йызлачпу атехникаквагьи алыхпӏ, ауаса гӏарбара злалу апкъыгӏваква адызкӏылуа закӏы аъапӏ. Ауат зымгӏвагьи йызчпаз асабиква рнапӏква апхара рылархӏватӏ. Агвыргъьахъв нашх рыцӏагьи йгӏащтӏнахитӏ аоркестр йызсуа амузыка пшдза. Ари атшын зынхарала йзуысла хӏдуней зрыпшдзауа асоциал нхагӏвчва йрайхӏвахӏвуан. Ауат дасузлагьи ащабаргвыкӏ йташваз агӏвычӏвгӏвыс йцхърагӏарныс йхӏазыру уагӏапӏ. 18 миллион пхьадзарала хӏкъраль абзазагӏвчва йыззыбжу агватри ацхърагӏари радзитӏ. Ауи збзиру асоциал нхагӏвчва ракӏвпӏ. Хӏреспублика ахъада йыхьызла йалачӏвакваз тшырзынайырхатӏ апарламент апредседатель Иванов Александр. Ваш труд отличает вас от всех других профессий, заставляет обладать особыми человеческими качествами. Сердечность. Швара швуыс анхьанат анархараква закӏгьи йгьрапшым. Гӏвычӏвгӏвысагӏара ду нкъвугарныс хъвдаквцӏара гӏауквызцӏауа нхартапӏ. Гвычӏьагӏвчпара, цхърагӏара ззырхӏвауа амагӏны цӏолата йгӏашвгвынгӏвитӏ. Ансимшы фырра нкъвыжвгитӏ. Йшвзыстахъпӏ хӏапхъахьылагьи йара ауаса швпшката, гватра швымата, швызгӏвадата швынхарныс. Несмотря на жизненные трудности, крепкого вам здоровья, оптимизма и успехов. Абзира, апшкара адуней зырпхауа ахцӏарапӏ. Ауи зымгӏва рацкӏыс бзита йрылархӏвитӏ зныбжьла йнаскӏьахьакваз, зылшараква хъарысу асоциал нхагӏвчва рцхърагӏара зауа зымгӏва. Йгӏачважваквуз асоциал нхагӏвчва йшырзыразу рхӏвун. Ари атшын 60-гӏвы раъара артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Это очень высокая награда для меня, потому что в социальной сфере я работаю уже 15 лет. Сара швабыж йсгвапапӏ артшхъвага гӏасквнадыргаз, йауа ухӏварыквын 15 сквша цӏитӏта асоциал нархара садгылапӏ. Сара бзи йызбитӏ, схӏазырпӏ йанакӏвызлакӏгьи спхарала хӏхвыцква тшрыцагӏвсшалырныс. Йгьи йсгвапапӏ сынхара ацӏыхъватшараква збахырныс. Уахьчӏва хӏгвыргъьахъвла зымгӏва срайхӏвахӏвитӏ азгӏвада ари анасып йрымата, рынхартала йанакӏвызлакӏгьи йразызларныс рзыстахъпӏ. Только благодарность людей. Ари агвыргъьахъв хӏреспубликала асоциал нархара зуыс хъадахаз зымгӏва аднакӏылтӏ. Ауат рансимшы нхара гвы аумтуашта йгьаъам. Асоциал нхагӏвчва рымш йапӏала срайхӏвахӏвырныс стахъыпӏ, сабап ду злу ачӏва гӏанкъвызгауа, чхӏара рымата, ргвы пхата, лашарата, йгвыргъьауа, азгӏвадара рымата, хӏапхъахьылагьи рсабапра уагӏа йырзынадзауа йынхарныс рзыстахъпӏ. Хӏаргьи хӏгвапапӏ, хӏгӏадрайгватӏ, хӏыхьыз рхӏвитӏ, хӏынхаща ргвапхитӏ, хӏынхара гӏалыркӏгӏауа йхӏгвапапӏ рыцӏагьи хӏазгӏашыгъуа, хӏынхарныс хӏтахъыпӏ. Ари атшын асоциал нхара аветеранквагьи гӏалыркӏгӏатӏ. Ахӏвахӏвраква заманкӏла йанашӏасрыз ауатыкв йгӏаквылуан агвыргъьахъв зрыпшдзаз аршӏыйара гвыпква. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама, швапшы. Привет, Баден-Баден. Только утро, а фрау Миллер уже на променаде. Стоп, стоп, притормози. Вообще-то это Елена Павловна из города Ессентуки, и на ней изящные туфли из магазина «Еврообувь». «Еврообувь». Красота и качество. Здесь и сейчас. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Улыбка возвращает зрение. Фемтолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Диагностика и лечение хронической и острой боли. В клинике управления болью знают, как вам помочь. Только 21 июня прием ведет доктор медицинских наук Марк Гальперин. Скажите боли нет. Клиника управления болью на базе «Клиника Сити», Ставрополь, Карла Маркса, 4. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя, 80. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнардынъ курулысы басланъякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Всероссийская государственная телерадиокомпания, ГТРК «Владивосток» представляют юбилейный международный фестиваль телевизионной документалистики «Человек и море-2024». Журналисты, режиссёры, операторы, блогеры с помощью своих фильмов и репортажей рассказывают о величии и красоте океана, истории морских городов, о людях, которые работают в море и служат Отечеству. Заявки принимаются до 1 июля. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. Встречаемся во Владивостоке. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анахьанат зымгӏва йызларыламгӏващауа ахцӏара амапӏ. Араъа хӏреспублика йтабзазауа ахвуагӏахъакӏ рцри бызшваквала анатраква адыргалитӏ. Ари ателебара заджвыкӏ апны акӏвпӏ абаза бызшвала анатраква абыжьгауа. Сынчӏва, июнь 16, йапхъахауата абаза бызшвала анатра аэфир йтыцӏищтара сквш 59 цӏитӏ. Йапхъахауа ашӏырхъаква шаъаз хӏсюжет апны швапшы. Апшыгӏвчва телебара экранла хӏцри абаза бызшвала тшгӏарзынадырхатӏ. Швымш бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква! Абаза бызшвала анатраква телебарала йгӏартуа йалагаз хӏыжвлара йгьи хӏкультура бзазара рпны агӏаншара дута йалтӏ. Запш нархаразлагьи, запш уысызлагьи рпны йапхъахауа ачӏвырхъаква ракӏвпӏ зымгӏва рацкӏыс йбаргву. Йгӏахъыршӏыцыз ателебара йынхарныс йгӏайыз агвып аныкъвара тшазызбжьагӏвацауа асаби йапшта ари ауыс амадзаква ддырдыруан, чӏвырхъа-чӏвырхъа апхъала наскӏьара йазынхун. Йапхъахуз аэфир сгвы уахьчӏвапшта сыла йыцӏаркӏван, ауаъа «Антракт» хӏвагьи аэфир апхъала йшцуш йапшуата, йара астудия апны акамераква йанхара атахъу зымгӏва нхауата ауаса йырчпалун, йапшуан. Ауи агӏан текстгьи тӏакӏв сацклапшуамца счӏван, уацӏыхъван режиссер хъадата Алферова Лариса Николаевна хӏва даъан. Ауи ауаъа уацкӏлампшуата йауашма, лхӏван, аэфир агӏан йузычпушма, лхӏван, йсзычпуштӏ, схӏван. Са йара микрофон дукӏ бзи гьзымбузтӏ, ара акамерагьи гӏагылын, тӏакӏвгьи сачвырхӏунта ауи акӏвын рахӏагьи сзапшуаз. Ахъвлапны аэфир сангӏадырчӏва рыцӏагьи сырхӏахма гьсыздырам, атекстгьи сджьып йтасцӏан, сампшуата, аччахӏва йсхӏвушыз зымгӏва схӏван. Ауаса йакӏвшатӏ, спсып акӏвума, псып сзымхъауа, спсып акӏвума схӏвауамца ауаса йакӏвшан. Зынхара джвыквызцӏагӏвацаз ателебара лшарата йамаз аэфир райшаква ракӏвын. Кӏара зланырцӏуш амапсымала йгьадкӏаламызтӏ, ауи йгӏалцӏла йапхъахуз анатраквагьи гӏащаквымхатӏ. Заман тшыткӏ анцӏы акӏвпӏ анхагаквагьи рыцӏа йанрау, анатраквагьи архив анырзалырх. Ателебара йапхъахуз анатраква ргӏацӏщтра зхы аталазцӏакваз уахьчӏва йъагӏадзазгьи ргӏагвалашвахраква шӏаркӏвапӏ. Ателебара абазала анатраква адызгалуаз агвып рпны йапхъахауата дикторта йынхаз Хъвына Фатима лакӏвпӏ. Ауи дстудентыркӏвата йдикторхушызи ъарылапшуаз анкъвакъвра дгӏарщтийын, ауищтара ателебари арадиои лбзазара йахъвыгхатӏ. Абазаква йхӏамышаз пщашанта, пщашаквала абараса сгӏайуанта Чкӏала Георгий сапхъа-апхъа йгӏахъстӏуан, айшыста йгӏасхӏвун уахьчӏва хӏнатра ззынархазлуш. Уадыргӏвана Георгий йысасчвагьи ауаса анатра ауаса йакӏвхӏыршауата ауаса хӏалагатӏ. Ателебара апшыгӏвчва йрыларымхӏварныс ауыпӏ анатраква ажурналисти аоператори ракӏвымкӏва ужвыгьи уагӏа щардагӏв шрыдынхалуа. Швабыж хъвтыквцӏара ду рыжвгӏвахъаква йыквпӏ арежиссерква. Абазала йбыжьгауа анатрипхьадза лкъару адылцӏитӏ сквш щарда цӏуата швапха зырхӏахьаз арежиссер гвымчӏва Чкӏала Марина. Арежиссер йынхара ауи асуратгӏваца абжьы йаквуцӏауа гьакӏвым, ауи чӏыдагьи шуымщтиуаш, передача монтаж азалухитӏ, йатахъу таразта йурхӏазыритӏ, аэфир йштыцӏуаш уахъпшылитӏ. Къарча-Черкес къаралыгӏва телерадиокомпания йапхъахуз аунашвачпагӏв Ажьи Джьалимби йакӏвпӏ. Ауи йымщтахьла щардагӏвы тшырпсахтӏ, ауаса ауагӏа зымгӏва рацкӏыс аргваныта йырдыруаз, зыхьыз гвныркӏылыз Чкӏала Георгий йакӏвпӏ. Ауи зъачӏвагӏа ацӏгӏвадза йыздыруа, абаза бызшва апшдзара, ацӏолара ауагӏа йрылазгауа журналистта йынхара джвыквицӏан, йащтагӏайуата арадио даунашвачпагӏвхатӏ. Уацӏыхъван ателерадиокомпания шабгу нкъвигарныс йызхъарцӏатӏ. Телебара апны гӏатгара дута йызбауа республика уагӏахъаква рыбызшваква ланатраква гӏаджвыквлыз акӏвпӏ. Ауи май хӏалаган, май акъарчакви акъабардейкви, июнь абазакви анагӏвикви йджвыквылтӏ. Мызкӏ апны закӏы-закӏ натра хӏырхӏазыруамца абаса йджвыквхӏцӏан. Ауи гӏатгара дута йспхьадзитӏ, уахьчӏва йгӏанадзаз вообще анхагаквагьи датшапӏ, анхащагьи датшапӏ, йгӏадырбауагьи датшахатӏ. Ателебара йаднакӏылыз ауагӏа рыхъазла ауи гьахъазынхарам, ащардагӏв йырбзазарахатӏ хӏхӏварыгьи хӏгьымгӏвайсуашзапӏ. Ажва гьалам, ауагӏа тшырпсахуан, ауаса телебара мачӏдзакӏ ахӏа йнымхазгьи, ауи алъахан йагъьу, рыцӏа йджьащахъву ргӏагвалашвахраква йгӏарылахитӏ. «Абазашта газет» льгот хвыла амачва ацӏацӏара джвыквырцӏатӏ. Июнь 10 йгӏашӏарышвта агӏважваца ауи ахв сом 284 кӏапӏикакӏ йнадзатӏ. Альгот мачва ацӏацӏара Россия ауацӏала йадыргаллауа адекада апкъ йтата йакӏвшитӏ. «Абазашта» газет гӏацӏщтрапхьадза апхьагӏвчва йырнапӏыцӏашвара ахъазла ансимшы шӏас змам анхара акӏвшитӏ. Ауи йадынхалитӏ ажурналистква, акорректорква, аоператорква, асуратхъыхыгӏв, датшагьи. Агазет анапаква йгӏарыквшвитӏ абаза уагӏа йырзынархуа, хӏкытква йгӏартыцӏуа ахабарква. Зныбжьла йапшым ауагӏа рджьащахъвара хъызкъьалуаш агӏвыраква щардапӏ. Уахьчӏвала «Абазашта» газет льготыхвла амачва ацӏацӏара акӏвшитӏ. Апхьара абзибагӏвчва ужвыгьи заман рымапӏ ауи алшара гӏадрысабапырныс. «Абазашта» газет сквшбжакӏ агӏвсыпхьадзагьи амачва ацӏацӏара акӏвшитӏ. Сквшыкӏла, асквш ахъа сквшыкӏла йацӏазцӏан ззылымшаз, ари амшква, ари асквш йгӏанхахыз асквш бжа ауацӏа газет гӏарадзарныс ахъазла мачва ацӏацӏарныс лшара рымапӏ. Июнь 10 йгӏашӏарышвта агӏважвадза льготыхвла сом 210-ла йацӏарцӏарныс ауаштӏ. Акыт апочтаква тшырзынадырхарквын рмачва ацӏацӏара льготыхвла йрылшуштӏ. Абаза бызшвала йынхауа ахабарргагаква зымгӏва хачӏв хъадата рпахь йгылу закӏыпӏ – хӏцри бызшва ахчара. Ауи анархаралагьи йырчпарныс рылшауа гьмачӏым. Ауаса ари ахачӏвы жвлара уыста зымгӏвагьи хӏпахь йгылазлара атахъыпӏ, ауи агӏан акӏвпӏ абызшва гӏахчарала чӏвырхъата йхӏчпауа зымгӏва апхъала наскӏьара анрауаш. «Абазашта» газет адунейла абазала йгӏацӏцӏуа газет заджвыкӏта уахьчӏвала йалитӏ. Ауи хӏабаза бызшва гӏахчара ахъазла амагӏны швабыжта йдупӏ. Акытква йырту, акытква йбзазауа хӏа хӏбачва арахьарта кытква рпны йгӏаншауа ахабарква агьиква йрыхьагӏвазарныс рылшитӏ. Уахьчӏвала щардагӏвы йырхӏвушта ахабарква интернет хӏахьагӏвазитӏ хӏвагьи. Ауаса агазет бзи збауа хӏапхьагӏвчва зынзаджвыкӏгьи интернетла ауи гьизыпсахуашым. Агазет гӏахъутӏыта йара анапаква уаныршӏапшуа, ауыла хӏварата йгӏауыланацӏауа интернет уахъгьи тшынгьи утачӏвазтынгьи ауи апшла хӏвара гьгӏауыланацӏушым. «Абазашта» газет анхагӏвчва гвып хӏцри абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа агазет заджвыкӏ йшадынхалуа ахъвдаквцӏара абгата йрылархӏвауата рхачӏвква дырхъйитӏ. Агазет анапаква йырну йшджьащахъвахуш, йшсабапхуш йащтапӏ. «Абазашта» газет анхагӏвчвагьи хӏапхьагӏвчва рнашх щтӏыхӏхуата, ргвы йту хӏгӏаквчважвауата, рахӏа ргвы ззыбжаквауа анархараква гӏахъхӏтӏуа джьгарта хӏынхарныс хӏапхъалагьи йхӏыргвыгъитӏ. Апхьагӏвчва лшара рымапӏ «Абазашта» газет льготыхвла июнь агӏважвадза йгӏацӏыргӏвгӏарныс. Ауи ахъазла апочта хъвшараква йа аредакция анхагӏвчва тшырзынадырхара атахъыпӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь 17 адунейла амсылманква зымгӏва йырзхьапӏу агвыргъьахъвква йрыуу акъвырман гӏаталитӏ. Ауи хабзата цӏаста йапщылу гӏахӏайхӏвитӏ Абаза район акъады, Псыжв кыт райфанд Апса Анзор. Анзор, ужвы абар къвырман агвыргъьахъв гӏаргванхитӏта, ауи йазалхта тшазурыхӏазырра атахъума, ауыс шаъу ауи тӏакӏв гӏахӏаухӏвырныс тшузынасырхитӏ. Абар Зымгӏва рацкӏысгьи амсылманква рыхъазла йхъаду амш тлапӏа акъвырман гӏид ауи йгӏадзитӏ. Ауи амсылманква мш тлапӏата йхӏымакву аурычра агӏид йаналгара асхъан агӏид тлапӏа йаргьи ари акъвырман гӏид ауи мш тлапӏата йхӏымапӏ амсылманква. Зымгӏва абар йызтлакӏьуа акъвырман атшын уасакӏ хӏщыта, Аллахӏ йыхьызла уасакӏ хӏщыта, ща хӏщтита, хпата йагӏвхӏшитӏта, азбжа ахъвыкӏ аунагӏва йгӏагӏвнахитӏ, ахъвыкӏ агвлачваква йрылаушитӏ, ахъвыкӏгьи арыцхӏачваква йырзутирныс ауаса акӏвпӏ йшгӏану ащаригӏат. Йаргьи ащардагӏв йгьырдырам, ауи йшаъазлакӏгьи йущлакӏгьи ауашта акӏвпӏ йшырпхьадзауа. Ауаъа апынгьи асквш йнадзара атахъыпӏ ауаса цымызкӏ уалагата йаквшвитӏ, ауи ацкӏыс ймачӏта йгьаквчвум, ащамакъгьи гӏвысквша йнамдзаскӏва йгьаквшвум. Ауаъа уалагата акӏвпӏ йанаквшвауа Аллахӏ йхьыла йнауырхуш акъвырмангьи. Йаргьи абар ауи зымгӏва анырчпауа ащардагӏвгьи йгьырдырам, акъвырман гӏид намаз нырчпара асхъан амаджгьытква рпны агӏид намаз амщтахь акӏвпӏ йанущра атахъу, уасазтынгьи щамакъызтынгьи. Ауи асхъан ауи апхъала йущитӏ хӏва псапа ауи апшта йгьамам, йаргьи файдагьи йгьамам хӏва акӏвпӏ ахӏадисква рпны, Акъвыръан апны йшану. Анамаз йалгандзыкӏьа уазпшыта намаз зчпауа дгӏайитӏ, йчпитӏ, ауи амщтахьла асхъан йучпитӏ акъвырман. Ауаъагьи ащардагӏв йрахӏхӏвра хӏтахъыпӏ, ащамакъы абар йаналалуа асхъан ауаъагьи заджвытагьи йща ауитӏ ауи ащамакъы. Ауаса быжьгӏвы айхӏа уалал гьауам ауаъагьи. Ауаъагьи ауи апшу ацӏакӏыраква йамапӏ, ауи акӏвпӏ йшаъу. Йаргьи ари асквшква рыцӏа псапа зхауагьи рыцӏа йщардахатӏ. Абар афондквагьи аъапӏ, йара абари амаджгьыт апынгьи абри йыззахӏхӏвауа арыцхӏачваква рыхъазла ахъвыкӏ йгӏанрыжьуа атгӏачваква абара амаджгьыт апынгьи щардагӏвы йгӏаргитӏ, ари цӏыпхгьи йагӏвсыз асквшквагьи. Араъа апны хӏара рыцӏа йызквхӏырпшуа арыцхӏачваква, цхърагӏара йазыбжакву ауат зымгӏва хӏырцхърагӏитӏ ари акъвырман мшду. Ауи швабыжта уаргвыргъьитӏ зымгӏвагьи, йауа ухӏварыквын, кӏара змамгьи ауи цхърагӏара гӏайнадзитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йызтлакӏьуа йанизычпара асхъан йызтламыкӏьуагьи тшыткӏла дубара атахъыпӏ. Ауи апшу анархараквагьи хӏрыдынхалитӏ. Псапа ухара атахъыпӏ ари атшын. Абар абари ажвамш Зуль-Хиджа хӏвата йангӏаталра, ахӏаджь чпара амыз ангӏаталра асхъан йапхъахауа жвамшкӏ псапа ухарныс швабыжта арахьарат амшква рацкӏыс рыцӏа йпсапапӏ рхӏвитӏ, рыцӏа Аллахӏ йнайахвитӏ рхӏвитӏ. Йаргьи апсапа ахв рыцӏа йдупӏ швабыжта. Йауа ухӏварыквын, арат амшква швабыжта йтлапӏапӏ йгӏаталуа ажвамшкӏ, акъвырман гӏамдзаскӏва ахӏаджь чпара йаланакӏуа ажвамшкӏ. Ауаъа апны уурычырнысгьи псапапӏ, садакъа утирнысгьи псапапӏ, цхърагӏара йазыбжу учпарнысгьи псапапӏ, псапа намаз учпарнысгьи, ауи зымгӏва швабыжта Аллахӏ йахьыла ймштлапӏапӏ арат амшква рпны. Йаргьи маджгьытква цхърагӏарнысгьи йпсапапӏ. Абуатквала ауагӏа хӏрылабжьитӏ, йаргьи ауи апшкву кӏара зчпаквауа, абзираква зчпауа ансисквшагьи рахӏа-рахӏа йалахӏитӏ. Хӏаргьи ауи хӏаргвыргъьитӏ. Абар амаджгьытква йгӏайитӏ ауагӏа, йанцахуа ахӏльчваква, рыгвлачваква йрайгвыргъьитӏ йрымгӏанызлакӏгьи, йрымгӏанбызшвазлакӏгьи. Датшагьи анышвынтараква дрыцкьитӏ, рпсчваква ари амштлапӏаква йгӏаргвалашвахитӏ, духӏа рзгӏарахвитӏ, садакъа рзыртитӏ. Ауи зымгӏва хӏхабза, аислам дин хабза йалата йгӏамгӏвайситӏ. Хӏаргьи ауи йшатахъу апшта йнахӏырдзарныс хӏтахъыпӏ ари амшква рпны. Абар аурычра амызгьи ауыгьи нагӏдастӏ, ауаъагьи швабыжта псапа зхуз щардагӏвын, абараъа йгӏвнамшвауата абзыльхвагӏаквагьи акыт абзазагӏвчваквагьи ансихъвлапны йгӏаргуамца йурычквуз дырчун, цхърагӏара йазыбжу кӏара рзыргун. Ауи зымгӏва ауагӏахъа йабанаркӏитӏ, арахьарат ауагӏахъаква йрыщтаныкъвитӏ, хӏдин, хӏцӏасква пшдзата йгӏащтӏнахитӏ ауи зымгӏва. Йаргьи абари ажвлара, хӏкъраль ауи зымгӏва йацнакӏитӏ, ауи зымгӏва йгӏахӏцхърагӏитӏ, ауатква шхӏчпуш, йшгӏахӏыршӏыцхуаш, ащтаныкъвара шаъазлуш ауи йацыркӏитӏ. Акъвырман агвыргъьахъв йара рыцӏа хъадата йызнабжьауа, йызнарцауайа ауагӏа, ауи апсапахара акӏвма, агвчӏагӏвчпара акӏвма, ацацхърагӏара акӏвма? Ауи зымгӏва ари акъвырман амшква ракӏвызтынгьи, аурыч ракӏвызтынгьи, абар аджьумгӏаква ракӏвызтынгьи, адин йанакӏвызлакӏгьи, амагӏндинызлакӏгьи ачвала атшычпара гьакӏвым йыззыхӏчпауа зымгӏва. Угвы цкьата йучпауа, ауи акӏвпӏ Аллахӏ йнайахвуа. Агвыцкьара, ацацхърагӏара, уъахӏыльчва урызбзийызларныс, утгӏачва урызбзийызларныс, йгӏауыцӏанакӏуа угвлазтынгьи датшазтынгьи угвы хътӏыта уаъазларныс акӏвпӏ зымгӏва, ауи хӏакв гӏазшӏнатитӏ ари амшква. Асквш ауацӏагьи йара ухӏаль тынчта, пшдзата акӏвпӏ ушаъазлара атахъу, угӏахъымпылуата, удатшамкӏва. Йаъапӏ щта абаргвыраква гьангӏаншауа, ауаса ймысылманызлакӏгьи адингьи акъвыръангьи йшгӏанахӏвауа щаквкӏыта акӏвпӏ шаъазлара атахъу. Ауаса арт амшква рахӏагьи дгвыргъьауата, рахӏагьи йгвы йгӏатыцӏуата, зымгӏвагьи драйгвыргъьауата, йзлайхьакӏьуала дырцхърагӏауата акӏвпӏ ари амшква рахӏагьи тшгӏайырбара атахъу дачӏв мысылманызлакӏгьи. Анзор, ара Псыжв кыт апны акъвырман шпашвырлъапӏауа, тӏакӏвгьи гӏахӏахӏвстӏ. Абари агвыргъьахъвква зымгӏвагьи йыжвдыритӏ, Псыжв кыт кыт дупӏ, араъа амаджгьытгьи маджгьыт дупӏ, ауагӏа щардата йгӏайитӏ. Ари акыт акӏвымкӏвагьи Черкесскгьи гӏатыцӏитӏта йгӏайитӏ. Ну, хӏкыт йаргванта ауыла йбзазаквауа, хӏыбызшва нкъвызгаквауа, датша хӏыбызшва ракӏвымкӏвагьи арахь абызшваквагьи йтакву хӏреспублика щардагӏвы йгӏайитӏ ари хӏмаджгьыт апны. Ауаъа апны анамаз ацахӏчпитӏ, ажважв хӏйайгвыргъьитӏ, акъвырманла хӏрайхӏвахӏвитӏ, абзира хӏайхӏвахӏвитӏ, айсра шаъамызлуш духӏа гӏахӏахвитӏ, хӏпсшваква йаъахква хӏахӏвитӏ ауат рыхъазлагьи. Абар йыжвбитӏ, анларыла акъральква йгьтынчым йшаъаквула. Ауи айсрагьи акӏвшитӏ, анылагьи Украинагьи акӏвшитӏ, хӏчкӏвынчваква щардагӏвы аладзитӏ, йалапӏ ауаъа, ауатгьи рыхъазгьи Аллахӏ хӏйыхӏвитӏ, йгӏайра рымата, йабга йызгӏвадата ртгӏачваква йшырзгӏахъынхӏвыхуаш. Арахьарылагьи амсылман къральквагьи ауаъагьи ауагӏа рыцхӏа йаладзитӏ, ауаъагьи льажьи хӏакъи рымамкӏва ртдзква пыртшшитӏ, ауаъагьи ауат рыхъазлагьи хӏахӏвитӏ, атынчра акӏвызлагьи йшаъазлуш. Ауи зымгӏва хӏуагӏахъа бзиаба нарбитӏ, арахьарат ауагӏахъаква хӏащтанкъвнажьитӏ ауи апш амшква. Йгӏауахвырквын амшква, швара йыжвдыритӏ, зымгӏвагьи рхъа уыс шырзыбауа акӏвпӏ. Арыла ртгӏачваква апхьарта йыргитӏ, апхьарта йгӏаргхитӏ, арынхартаква йцитӏ, йгӏайхитӏ, йгьабабум ауагӏа. Дасузлагьи йтгӏачва йшизыбахуа акӏвпӏ. Ауаса аджьамгӏат уайззата уанабабара, аджваджв уанйайгвыргъьара асхъан ауи зымгӏва къару гӏауыланацӏитӏ, убзазарныс утахъхитӏ, утгӏачвагӏваца гьракӏвым ауыс зкву тшахъауырпата убзазарныс. Уызлу ауагӏа, аджьамгӏат, ауатгьи уацыта закон аквчважвауа асхъан, бзиракӏ анацухауа асхъан, ауи зымгӏва уаргвыргъьитӏ, йаргьи къару гӏаунатитӏ ауи зымгӏва, пахьла утхъарныс рыцӏа йутахъхитӏ. Апхьара абзибагӏвчва йыргвапхуш хабар. «Литература абадырраква» журнал йхвбахауа агӏацӏщтра апны Къарча-Черкес Республика аршӏыйагӏвчва ргӏвыраква гӏаншвалтӏ. Адунейла йгӏацӏцӏуа ажурнал аредакторква йрылапӏ Россия, Франция, Болгария, Турция, Китай, Белоруссия, датшагьи къраль щарда йауакву. Ари ажурнал ауыжвгӏанчӏви агӏвгӏвчва рыршӏыйара адунейла йдырхъвыхырныс, лшара гӏарнатырныс мурадта йамапӏ, лхӏвитӏ аредактор хъада Звонарёва Лола. Кӏьыдата анапаква рзалхпӏ Россия регионква йалу авторква. Йцӏыхъвахауа агӏацӏщтра йалашватӏ абаза ршӏыйагӏвква Аджьбакь Хӏаджьисмель, Шыбзыхъва Лариса, Чкӏала Пётр, Быджь Амир ркъальам йгӏахъыцӏыз ауысакви апроза гӏвыракви. Ауыла ахабарква йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швалшуштӏ.